Khualte lakah hong om a masa in ah khual pan hong pai ya, Sia Pau, na khut lam phot deuh, Sia Pau, Dumas, Texas pan. Sia Pau hi, khutbetna tawh muak ziahziah hang ei. A nihna ya Pastor Jay, khutbetna tawh muak ziahziah dih ni. Halleluiah. Ei, tun Lai Siangtho hawm ding i manin ah hih dan khat hong gen ding in ah, Sia Pau zong man kam tawm khat gen nuam ahih teh hun la pah ding hi hang. I vek a, a neu pen pan a lian pen dong na khut uh zong len nuam ing ci ahih manin ah, hih lamah a ban a ban hong tansi ding in ah, ya la ding in ah, i tutna pai kik ding maw? Lo in ah hi ding in ah, nausuak ka ci, naupaite maw, nih hong la pah hen ci a ta dih tawh. Hi lian ei, khat zong a ngah lo om lo ding a la ding. Tua ciangin ah inn Hei, hei, naupangte tu phot, na tu phot vo. Diang kheng hang lo ding, na tu phot vo, tu vo, tu vo. Na pau kei vo. Nasem innkuan, nasem a omten maw, na innkuanpihte ding uh a tawh ko family hi ci-in ah na laksak vo. A kimtak a hong pai thei lo innkuan om leh zong khat in tua ai ding laksak ni in ah, nasem ci-in ah gen ding cih tua hong gen nuam ing ei. Hi in ah tuni in ah a kician tak a hi dingin tua khit ciangin ah na nohset uh ciang zong maw, maitai un maw, lungdam ci lel vo. Thank you ahi zong maw, lungdam zong ci ding, Topa hoih hi ci a man thei khin ta. Zopau zong a sin dih hi in ah, Zomite a ding a Pasian hong piang iat hi in ah, Zomi a it mahmah hi ei. In ah tuni in amah kihel theih nakpi tak lungdam mahmah hi. Den in Zoom ah zong kitutpih in ah, hih lai-ah inn lei dingte, parking lei dingte zong i gen a leh amah zong tha ngah mahmah hi. Tua ahih ciangin ah tun amau kipan ding hi a, za Sia Piang hi tawh, Sia Pau tawh hong kithuah ding a, Sia Pau in kam hong phensak ding hi cih tua hong zasak ing ei. Kha le, i hih dan ding tel ni in ah, hih a ban ah hong pai pah lel ding maw, dente hong pai ti, hong lau na ci ciang pai ding in ah, innkuan ai a la diten ko innkuan tua zah ci ding, numei naupai peuhmah maw, zum vet lo in kei naupai hi ing ci nih la pah ding. A neu pen nangawn zong maw, tonpih ngekngek ding ci ei, ban hong len nuam ngiat ing ci. Kha le kipan nading ken thu ngen ning ei. Halleluiah, Topa lungdam ung. Tuni nangman ko Zomite hong it a hong vei dingin Pastor Jay nong puak manin na tungah lungdamna kong ko uh hi. Pastor Jay ahi zongin, Sia Pau ahi zongin, Sia Piang ahi zong tuni-in kote lakah hong omin, nangma min tawh nangma thu hong hawm ding ahih manin, a supna a bai-in a piakkhiatna khempeuh nangman a zah tampi in thupha hong hisak ta in. Jesu na min tawh ka hun ka vaite uh kong ap hi Topa aw. Kha le Pastor Jay le Sia Pau khutbetna tawh muak ziahziah ni ei. Halleluiah. Topa hoih. Topa hoih hi ci. Amen. Guess what, Dane? I am set free by Jesus. This book Hih Lai Siangtho hih bu pen declares to me kei tungah hong bang hiam, hong cawngia khia hi. That if the Son has set you free, Tapa Jesu Khrist in hong suaktasak hi ci hi. Ye shall be free indeed. Nang pen a suakta na hi ding hi ci. Hallelujah. Amen. Topa min kiphat om ta hen. Topa hoih. Topa hoih hi. God is good. I apologize that my speaking your language is not very good right now. No pau a ka pau pen bel hoih tak, hong hoih zo tak kei na, sorry mahmah ei. And every time I try to speak your language, No pau hih Zokam ka pau sial sim ka hanciam sim in ah, you people laugh at me. No mite in kei pen hong nuihsan mawk uh hi ci, Zomite in maw. But I'm trying my best. Ahi hangin ah a hoih penpen in hanciam ing. Would you like to hear more? Na za nuam uh hia, pawlkhat hong gen ning ci. Pa Pasian. It. Pa or Pasian Sesu. Pasian Kasianto. Yeah? Lungdam mahmah ing. Okay. This one's very important. Bongo mahmah. Bongo mahmah. Bongo mahmah. Yes. Amah Dumas a Zomite pen bawng ka gawh ciang uah aman hong zonsak den ina, hong puak lengleng e, a golkhia mahmah maw. But this is my favorite Zomi words. Zomi kammal ah hih pen ka deih penpen khat hi ci hong gen inteh. Pasian kammal. Pasian kammal, the word of God. Topa min phatin om ta hen. Thank you for allowing me to be here. Hih tengah hun nong piak nong ngahsak manun lungdam thu hong ko nuam ing. And I want to say to your pastor Na pastor pa tung uah zong hih gen nuam ing. that I am honored to stand in this place. No hih tengah nong dinsakna uh zong zahtak hong pia ing. But I am an American that has fallen in love with the Zomi people. America ahi keimah in ah Zomite pen hong nak it mahmah hi ing. We have a Zomi church at our church. Ko pawlpi ah Zomi pawlpi nei hi ung. ZTBC. ZTBC kici in ah Zomi Temple Baptist Church ko hi pah ung. And if you'll allow me, I'd like to share with you why I have fallen in love with the Zomi people. Nong phal uh a nong piak uh leh Zomite pen bang hangah it ka hiam, bang hangin Zomite tawh nasep khop kipawlkhop ding gel ka hiam cih hong genkhia nuam ing ci. You see, the Word of God is special. Na theih, i theih mah bangin ah hih Pasian kammal pen a special ngiat hi. In fact, it is the living Word. Tua mah tawh kizui in ah a taktak in ah Pasian kammal pen a nungta hi. And it is in this book Hih kammal sungah that I find words of life. Nuntakna kammal mu ing. Not just words of life. Nuntakna mawkmawk cih bang hi lo hi. Because you see, this book also tells me Hih Lai Siang hih bu in ah hong gen in ah, kei tungah hong gen in ah, that when I was not in Jesus Christ, kei Jesu sungah ka om kei leh, that I was dead in trespasses and sin. Kei mawhna sungah a si ka hi hi ci hi. But now, tu-in ah, I, keimah, am alive. Nuntakna nei ka hi hi. I Topa min kipan om ta hen. Praise the Lord. have been quickened Na thakhat thu mah in ah, by the Spirit of God that is in me. Kei sungah nungta hi. And it is because of this book. Bang hang hiam cih leh hih Topa kammal in kician takin hong lak hi. And in Acts chapter 5, Sawltak a lian 5 sungah bang ci hiam cih leh, the Word of God says that as the first church was sharing the ministry of the Spirit of God, Lai Siangtho kammal in ah hong gen ministry masa pen in bang ci hiam cih leh, Kha Siangtho nasepna tawh kisai pen gen masak dingin gen hi. Something remarkable happened. Hih tengah bang ciapteh huai om hiam cih leh, the church began to grow. Pawlpi pen kammal tung panin ah kipan hi. And it began to grow because of one thing. Pawlpi pen khan ding a kipatna thu khat om hi. It began to grow because God Pawlpi pen kammal Jesu Khrist sungah khan dingin ah kipan hi. And so it is my deepest desire Hih pen nakpi taka ka lungsim tawngah ka lunggulh mahmah nasep khat hi. and my conviction Hih pen ka tel mahmah le ka ki-apna khat zong ahi hi. that it is God's will Tua pen Topa deihna bangin ah pawlpi khang ding cih thu ahi hi. that I give all Zomis in America the Word of God. Tua ahih manin hih Zomi America om khempeuh Pasian kammal pia ding cih pen ka tupna mui lian pen ahi hi. And when we are through in America, Hih America sungah om Zomi khempeuhte, I will give all Zomis in Australia the Word of God. I khit khit tak ciangin ah Australia a om Zomi khempeuhte zong i pia ding hi. And when we're through in Australia, I will give all Zomis in New Zealand the Word of God. New Zealand a om i Zomite zong pia ding hi hang. And then Canada. Canada te zong pia ding hi hang. And then every country, Malaysia. Malaysia, Singapore a kipan gam khempeuh a om Zomite pia kim ding hi hang. Everywhere that there are Zomis, Zomite omna mun kici tengah I will hand them the Word of God. Hih bang Pasian kammal pen hih bangin ama khut tungah pia ding hi. And the reason why is, young lady, Bang hang hiam leh tua thu pen, God has given me a great love for your people. Pasian in ah nangma mi le namte tungah itna lianpi nei hi. Topa min phat in om ta hen. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. If you love God's Word, say amen. Topa kammal tungah na din leh tunin amen ci in. Amen. If you believe God's Word, Pasian kammal na up leh, say hallelujah. Hallelujah ci in. Hallelujah. And if it is living in you, na sungah nungta leh, say praise the Lord. Praise the Lord ci in. Topa min thang ta hen. Praise the Lord. Topa hoih. Amen. Topa hoih. A tawntungin Topa hoih hi. Kei suak ta ing. Kei suak ta ing. I am free. I am free. By the word of God. By the word of God. Who wants one? Kuan hong suakta sa? If you would like a copy of the Zokam Standard New Testament Bible, Hih Zokam Lai Siangtho thak tawh kisai-in na deih leh, na it leh, I will hand you one today. Khat ta khat ta hong pia ding hi. We not only have the Zokam Standard Bible, but we also have 1 million Zokam Gospel tracts. Hih Zokam Standard Bible pen tampi tak zong i nei khin a, tua ciangin ah teng khat ahi hih gospel lungdamna thu laidal a sasa hong i at zong teng khat i nei hi. We are now printing. Tu laitakin ah kiprinting laitak hi Pamkhua ah. Zokam hymnals. Zokam hymnal zong i printing laitak hi. And we are now financing. Tu laitakin ah sum le pai tawh ka financing ka bawl laitak hi na. The Old Testament in Zokam. Zokam Old Testament maw, OT, Lai Siangtho Lui ka hih laitak hi. So if you will allow me, tuni-in ah nong phal uh leh, in 2 to 3 years, I'd like to come back and give you a whole Bible. Tu zawh kum nih kum thum ah Lai Siangtho a buppi a cingin ah hong a pia dingin hih teng hong pai nuam ing ci. Amen. Lungdam mahmah ing. This book declares Hih i Lai Siangtho hih bu in ah hong gen in ah, that it is a light unto my pathway. A beisa ka hun ah ka nuntakna ah. This book declares that if I hide this word in my heart, Hih bu in ah ka sungah ka nuntakna a lamdang takin keimah hong nei hi. I will not sin against God. Sorry? I will not sin against God. Pasian langdo in ah mawhna sungah kei om nawn lo ding hi ing cih ka tel hi. So it is vital for all Zomi Tua pen bel Zomite adingin ah i cin ding thu ahi hi. to have the Word of God, Pasian kammal i neih ding. feed on the Word of God, Pasian kammal i muh ding. obey the Word of God, Ama thu kammal i man ding. and share the Word of God. Ama thu i tangkokhiat ding Topa deihna lian pen ahi hi. And I would like to hand each and every one of you one right now. Mimal khat tek ta tu nong pia nuam ka hih manin ah, hih lam panin ah, a banbanin hong pai un maw. Hiah, Sia Piang nong ban piak hen la. Oh. Pastor, could you pass on here kindly, please? Two of them. A kipiak ciang khutbetna nei ni aw. Hey. Praise the Lord. Amen. Hey, tun na pai pah vale. Pastor, you can come back and stand here, Reverend. Hey, ya, na pai un la da tun na wa. Ama khut ngiat tawh pia nuam hi. Online pan zong, Zoom stream pan a. Te zong hong hawm ding hi uh ei. Halleluiah. A ngahsate a awnna ah na tansi uh a gutdan a lem tina. A naupaite zong maw, naupaite zong ning pen i ngei ung gen un ci maw, naupaite. Nau na pai uh le maw. Aman zong pen ung en in ung tel ziau zong pawlkhat om in cina. Amen, amen. Kihawm ziazia, kihawm ziazia. Halleluiah. Praise the Lord. Ei, khut na beng ziazia vo. Lungdam na ci tangtang vo, thank you na ci tangtang vo. Topa kammal nuntakpih dingin. Hei, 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 na gen vo, ja sia piang in ei pau tong khiatsak ding hi a kisam. Innkuan a pai thei lote. Amen, amen. Halleluiah. A ngah masasa ten Topa thubu nung ngai in ah na lungsim uh Topa tawh na kizomsak vo maw guai. Amen. Halleluiah. Topa hong itna, Topa na khempeuh a neihna, Topa na mun khempeuh a muhna, Topa hih theih loh a neih lohna, amah pen unlimited God ahihna ci ni. Na na ngaihsun kawmkawm un la. I nuntakna ah Zomi ta dingin ah a lamdang taka hih sungah a om pilna, siamna, minphatna, sipuai zondan a vekin om hi. Cidamna hong om hi. Khantohna hong om hi. Topa kihta mite i hih nak leh hih gam i tun zawh a sawt nai lo hangin ah liangko kikim in Topa in hong koih thei Topa hi. Topa min phatin om ta hen. Na pai kha ziah ama thu na leh pai liang un la, deihtakin hong kigual hong pai deudeu mai ko. A banban in ah Topa Pasian kammal Zokam tawh a kikhen siapan ama i citana tawh deihtaka hong piakte Jesu min tawh hong sang un la. Topa in thupha hong pia ta hen. Halleluiah. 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 Namtakin, namtakin maw. Halleluiah. A pai na tansi un la. Amen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Hey, halleluiah. Amen. Halleluiah. Lungdam mahmah na sial vo. Halleluiah. Lungdam ei. Pasian kammal, Pasian kammal a hawm pha hi ei, i nuntakpih ngiat in Jesu min tawh sang o. A bu bek tawi lo a, i sim theih naupangte mahmah hong sim theih nadingin, Zokam tawh Pasian kammal a sim theih nadingin naupangte Topa'n thupha piaksak ta hen o. Halleluiah. Halleluiah. Topa minthanna thak tang ta hen o. Halleluiah. Halleluiah. Bu bangzah vei hiam cih pen kithei nuam hi ei. Lungdam ci vo, Topa thupha ci vo. Topa thupha na ci lo cin amah ei pau a sin laitak in nuam mahmah hi ei. Halleluiah. Topa thupha piaksak ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Topa'n thupha pia ta hen o. Topa'n thupha pia ta hen o, sang khempeuhte. Topa'n thupha pia hen o, naupangte zong a huih naupangte zong na nau a ding tawh laksak mah o. Naungekte zong Topa'n Lai Siangtho kammal, Zo kammal tawh a picin theih nadingin Topa'n thupha piaksak ta hen o. Halleluiah. Lungdam ei. Lungdam ei. Kigual na kigual lo, na kigual lo ei. Halleluiah. Lungdam ci vo. Lungdam ci vo le. Ei pau tawh na ci. Ei pau a sin lai in lungdam cin. Ei takin ci le cama lungdam mahmah zong. Ei zong lungdam hang ei. Amen, amen. Halleluiah. Lungdam mahmah ci uh. Ei, nau, nau, lungdam ci uh, lungdam. Lungdam ci uh. Ei, lungdam, Topa thupha. Ei, lungdam ei. Praise the Lord. Praise the Lord. Lungdam ei. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Lungdam ei le. Lungdam mahmah. Hallelujah. Topa, siapa le tuni a ei le thupi tak zinmang i neihte Topan thupha hong piaksak hen aw. Pasian kammal hawm kha thei ziahziah dingin a nuntakna ah Topa thupha. Hallelujah. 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 Topa thupha. Naupai ten gen maw, khat in a nau a laksak ding. Pa. Topa thupha. Ya, siapa u nih in na zui vo. Laibu la ding. Ya, nih dong zui va kei, siapa u vo laibu la ding. Hallelujah, hallelujah. Amen, amen. Hallelujah. Amen. Ya. Praise the Lord. Hey, tua Pathian a ding zong na pia vo. Hey. Lungdam, lungdam ci vo, lungdam ci vo, Topa thupha. Hallelujah. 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 Lungdam ei, Topa thupha. Amen. Na pasalte hong pai kei le maw, na semte ding hong laksak ni. Pai vong, pai vong, pai ziahziah vo le. Topa thupha, lungdam ei, Topa thupha, Zomite. Topa thupha hong piakna, Lai Siangtho Pasian kammal bang letsong a kihawm ziahziah ta hi ei. Topa thupha nak let mahmah ei. Topa kiang pan a ngah thuphate. Amen, amen. Topa kiang pan a ngah lungdam ko hi tampi tak bang ei. A la a sa khempeuh tenah Pasian kammal sima nuntakpih dingin, Lai Siangtho sim hahkat mahmah thei dingin, Amen. Lai Siangtho kammal tawh nuntakpih dingin Topan thupha hong pia ta hen aw. Halleluiah. Halleluiah. Topa thupha. Lungdam ei, lungdam ei. Topa thupha. Ei, Pa Sum Mangte innkuan a ding hi ei. Sia Kam in Pa Sum Mangte innkuan a ding. Ei, lungdam ei. Tua thupha tampi tak ngah cei. Buguk tak ei. Amen. Halleluiah. Hei, lungdam ei le. Ui. Halleluiah. Khual a om, khual a om, i khual a om, i innkuanpihte a ding zong na laksak vo. A zaw diakin ah, Hau Lek, Hau Lek a ding zong khat na laksak un la. Tua ciangin ah Phung Go Khup a ding zong khat in na laksak vo. Muang Pute a ding zong na laksak vo. Tua ciangin ah, i Bowling Green ah Sayan Sia Khup in den ne nong laksak mai dia. Bowling Green a te. Ong ziahziah ding maw? Halleluiah, lungdam ei. Lungdam ei. Mungpi, nang zong na sang. Mungpi, aw, ei. Amen. Lungdam ei, ci lungdam ci aw, Sum, lungdam ci aw. Lungdam ci vo. Lungdam ci vo. Topa thupha. Lungdam ei. Ei. Joseph te unau a di. Joseph Bungbawi. This is my way. Amen, amen. A ngahsate na gamdai un la, a lai na sim pah vo. Kiho kei un la, a lai na sim dih vo, a Lai Siangtho. Na min uh na at vo, na min uh, na tate min maw, na at ziahziah vo. Min na at vo, min na at vo. Denteh a kesuahte ah ko biakinn ah a nei thei pah ding e. Khat le nih in bel nusia kha ngelngel ding na hi ciang ua maw. Na min na at vo. Naupangte zong hoih tak na kepsak vo maw. I naupangte lai na mun khat ah koih pah lian vak in ah. Topa thupha na la ziahziah vo. Topa thupha, lungdam ei, lungdam ei. Halleluiah. Lai Siangtho sim hahkat tuak tak uh ci, lungdam ei. Pasian kammal nuntakpih giat ding. Amen, amen. Halleluiah. Na min uh na at vo laibu tungah. Halleluiah. 2008 cianga Holy Bible kihawm leuleu ding hi. Amen. Hih teng i lon ngah khit tak ciangin ah Lai Siangtho lui hong kihawm leuleu ding hi. Hih teng Lai Siangtho thak i lon ngah khit takteh Lai Siangtho lui hong kihawm leuleu ding hi. Halleluiah. Yes, very good. Tu zaw kum khat khit tak ciang na Lai Siangtho hong kisisisak ding a, Lai Siangtho mal a mun ciaptehna a nei lote pen hong kiliausak ding hi ei. Halleluiah. Ei ha, halleluiah. Lungdam ei, Topa thupha. Halleluiah. Praise the Lord. Inn nuai ah om hia? Lungdam ei, lungdam ei. Lungdam mahmah ei. Ei, lungdam ei. Lungdam ei, lungdam ei. Halleluiah. Na gamdai vo, na gamdai vo. Halleluiah. Sia Khup Bua, Bowling Green a te 10, 10. Ya, khai jang suak khin. They are 10, two family. Ei, na gamdai vo le, na tu vo, na tu vo. Mawk, na mawk vak kei na, Pa Gin Deih Piang teng pai na. Pa Gin Deih Piangte amau li pha in maw. Tua ding khat in na laksak dih vo. Pa Gin Deih Piangte a ding li, four. Tua lo a dang a ngah kha lo i om lai hi, phawk khak. Mangpite nupa de la khahsak i om hia, huai no, huaipite. Om maw om lo? Kilak khin maw? A ngah nai lo khempeuh khut lam dih vo. Oh, oh. Chattanooga nuam lekte mi li e thum. Chattanooga dite khat in laksak vo le. Halleluiah. Halleluiah. Dixon a, Dixon a om Muangpute a ding a laksak om hia? Na laksakna pakam laksak ei. Na khia vo. Na gamlum lai vo, ken zong la nai keng inah. Naupai, naupai a la kha lo i om hia? Lam ziahziah vo. Muangpute. Muangpute lak in maw? Okay, okay, thank you, thank you. Okay, thank you. Na hi lai, ken zong la lai lo. Hey, this pastor for pastor. We have, you want to say something to this? Can you have time? Yeah, yeah, sit there. You can sit there. Yes, yes. Okay. Oh, yes. Okay. Hey, lungdam. A ngah lo i om lai hia? A ngah lo i om hia? Na gamdai dih vo, gamdai vo. I phawkkhak lo om na, tua teng lakah. I om kei leh maw, tun lungdam kohna hun tawpna pen Sia Suan Khup in hong nei ding hi inah. Koi deuh ka tumana ken hun khat hong la ling ei. Inah guai, tuni inah Pasian kiang ki-apna khat i neih nadingin i vekpi in ding inah, i vekpi in ding inah, hallelujah sagih vei. Topa kiang, amaute kiang lungdam kohna le Pasian kiang lungdam i vekpi in dingin i Lai Siangtho tawh. Praise the Lord, praise the Lord. Sia Paute, sagih vei hallelujah vekpi inah Lai Siangtho lam ziahziah in Topa kiangah lungdam ko biakpiakna khat nei ding ei. Khat, na vek in ding na ua, khat, nih, thum. Hallelujah. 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 Topa'n thupha hong pia ta hen aw le, lungdam ei le. Tua kik nei le. Tuni inah, tena i siate, senior pastor-te hong gensa mah bang inah, Topa in Zomite hong it inah, ei kam tawh ama i thumanpha, thugil, thusiangtho i sim theih ding inah, Pastor J-te le Harvest Baptist Mission-te zang inah, Topa na hong sem ahih man Topa tungah lungdam thu i ko hi. So I would like to thanks to Pastor J and Pastor Pau and Pastor Piang on behalf of the Zomi Pentecostal Church. We are so thankful for your sacrificial distribution of the Bible, the Zokam Standard Version. And we will ever forget what you're doing today. And we are praying that you will fulfill what you have promised today to come again and distribute again the whole Bible of the Zokam Standard Version. And we would like to say thank you in our own dialect. Say lungdam. I will shout Pastor J and all the congregation will say lungdam three times. Ken Pastor J cih hong gen ning inah, J Makui hi inah ama min. I vek khempeuh in ei pau inah lungdam cih. Dena sia, senior pastor i hong makaih dan mah bang inah, i Lai Siangtho i taklam inah tawi ding, ken ama min hong lo ding inah, lungdam cih thum vei ama tungah gen ding hi hang. I will shout your name and all the congregation will say lungdam. Thank you. Pastor J! Pastor J tungah! Pastor J tungah! So this is our token of love, and we would like to extend our token of love once again. This is a small gift, but this is from our bottom heart. So may I invite Before I invite Pastor Jay, Sia Michael in a hehpihna dong piasak hen la. So we really appreciate what you're doing today. And this is from our, no, on behalf of the church board, we want to extend our token of love. Please come and take the gift. I'll see him in glory. Pastor Jay in a Pasian a mi siangthote la ding hong pai kik kei a leh Lai Siangtho buppi hawm in a kong pai lai ding hi ci. A nihna ah Dumas pan hong pai Sia Pau hehpihna tawh hih a cihtak le cihtak lo hi lo in a itna tak tawh pawlpite in a ka hih theih sun uh nong sanna ding a sam ing. Khut bengna tawh mawk ziahziah ni. Sia Pau, Sia Khup Suan Pau hi. Dumas ah Zomite hong makaihsak siapa hi ei. Amen, amen. Lai Siangtho buppi hawm siang zong siapa hong zui leuleu maw. Lungdam mahmah ei. Pawlpi mi a kuamah peuh, pawlpi upate, siate a kuamah peuh tua lungdam thu kuak. Topa minthanna hi ta hen. Hong kizuar in ci. Hong hawm pahpah nung ei. Tun siapa kiang na gen un la. Tua New Testament teng behat hi tak ciangin a, bang hiam maw, Old Testament hong hawm leuleu dih a. Tun ka baihat hi tak ciangin a, a lui hong hawm leuleu ding Jesu min tawh sam ing ei. Lungdam mahmah. Siapa pen inntek ai, Sia Piang pen inntek ai, tua hin na khawl dih bawk om lai. Just wait for a little bit. You know, we have women department, so they would like to share what their hearts and mind. And please come forward, Pastor Pau and Pastor Jay, please come forward here once again. Sia Piang zong pen hehpihna tawh na thum un ah. Sia Piang mah inntek hi na a, iang sam limlim nuam veng aw, bang bai zong hehpihna zong pai sin aw. In nupite in ah hehpihna tawh amau i dialte hong piaksak le maw. Nupi thum, nupi thum, nupi thum. Hong kinial kei un la, nupi thum pai tawh pak vua leh. Dial bangzah, dial thum ahi a. Ya, nu niang pai le sianpih le len ci. Khut bengna na muak ciahciah bo. Hong pai to, hong pai to le lo. Hong pai to le lo. Dial bangzah, nih maw, thum maw? Aw, nih hi ci ciat ei. Sia Piang pen inntek in amah Sia Piang pen hong puak to hi ei. Amen. Em, dena thum ci in za kha ka, sorry. Sia Piang mang pesak pen la hoih di bo. Sia Piang le kei kibang hi ung ei. Amen. Oksak bo le. Lungdam ei le, lungdam. Ai ve. Sia Piang lungdam ei le. Lungdam ei. Pastor Jay in ah, tuni pawlpi sagih ah ka pai, seven churches? Six more. Pawlpi guk ah ka pai lai ding in ah hih pen ka na oksuak ding hi ci khut bengna tawh lungdam ko ni leh. Amen. Lungdam ei leh, he, na na pai nuam ko leh. Tu in ah. Praise and worship te in ah hun hong zom to ding. Hallelujah.